А? Вот он. Как говорит наш любимый шеф, если человек идиот, то это надолго. Лёлик, я не понимаю, о чём ты говоришь? Сейчас поймёшь. Шеф! Ша бахьана долуш, адам делчи ца делчи шек ца волуш, ара волуш волу стаг дона. Тамашийна догӀу ду дона. Превышение скорости 68 тысяч стаг ву. 68 тысяч гӀиллакх доцуш, яхь йоцуш, оьзда йоцуш, цхьа а ма балахь некъ йоцуш юьйлалеш дона. Вай къоман балех йолуш хӀума шу представляешь? Едем там, с города Грозного, там, Гудермес 220, там. Везём Чагаева Руслана, чемпиона. Да, да, да. Ша бахьана долуш, адам делчи ца делчи шек ца волуш, ара волуш волу стаг дона. Тамашийна догӀу ду дона. Превышение скорости 68 тысяч стаг ву. 68 тысяч гӀиллакх доцуш, яхь йоцуш, оьзда йоцуш, цхьа а ма балахь некъ йоцуш юьйлалеш дона. Вай къоман балех йолуш хӀума шу представляешь? Дай бог. Гудермес. Город сказки и чудес. Вай къоман балех йолу и хӀумаш бахьана долуш, каждый день леш нах бу. Вай тахана зиммал дона хьал ваьш ца хийцахь. И нахаца вай дона гӀиллакх доцург массарна дӀагойтуш, дӀа а хӀоттийна, церан цӀахь болу нах хьа а балийна дона, ша верг хьа а валийна, машен хьаяккха еза, чуволла веза, хӀу дан деза дона, уьш вай совца ца бахь, вай цкъа шозза, кхузза нарушенеш бу шуна вах. Вай уьш совцийча дона, хьалаьцча дона, прокуратуре запрос йича дона, хӀара нах оцу кхузза, диъазза нарушени йина хӀу вес дона. Шен хенахь вай саца ца вар бахьана долуш, болх а ца буьту-кх вай дона. Некъа бакъо ларъеш боцуш болчу нахаца равносильно террорист ву-кх дона, хьалха аьлла дона. И экстремист ву, и сепаратист ву. А аша шайна дӀавоьдучарна некъахь милаш ван веза аьлла, шу дона, хӀокху дуьненахь мел долуш долу дийца дуьйцу, борша нах дийца дас хилла. Яхь дац и дона, аша хӀун лела, лела шу, за несколько дней дона, 4000 машен хьаяьхна нарушени, 4000 гӀиллакх доцуш, оьзда йоцуш дона, яхь йоцуш, дин доцуш, хӀума яьлла Нохчийчуьра. 2000 агӀор уже штраф тоьхна хьуна дац. Нарушитель 3500 стаг ву дона, тахана Ӏуьйранна сотка син дона. Рамзана Кадырова оштрафовали за нарушение правил дорожного движения. Глава Чеченской Республики сдал себя сам. Выложил в Инстаграме ролик, в котором его семья, весело напевая, едет в машине. При этом ни один из пассажиров и сам водитель не пристегнуты ремнями безопасности. За несколько дней дона, 4000 машен хьаяьхна нарушени, 4000 гӀиллакх доцуш, оьзда йоцуш дона, яхь йоцуш, дин доцуш, хӀума яьлла Нохчийчуьра. 2000 агӀор уже штраф тоьхна хьуна дац. Нарушитель 3500 стаг ву дона, тахана Ӏуьйранна сотка син дона.